Duwat na pigdarakan ako Bicol Party List and medical mission sa Banwanin Daraga. Kasubagong aga, nagdayon naman ang ako Bicol team as in volunteer sa Barangay San Vicente Grande. Ang residenteng si Lola Lourdes, pirasa na sa kadakol na nag-aprobitsar. Ipina-check up niya ang nagkukulog niyang mga tuhod. Haloy niya naman daain ng pigmamate alagad huli taharayo sa sentroan sa indang lugar. Pigtitios niya na sanaan sa iyang kamatean. Para ipagpatuloy ko yung mga gawain ko baga na maraming gawain sa araw-araw. So, baka ako magamot na yun. Kaya malaking pagpapasalamat kong napunta yung ako Bicol dito. Labi man ang pasalamat ni punong Barangay Armando Lomerio na tinuyusin na kang partido. Lalo pa tadakulang tabang inis sa indang mga nasa puwerang barangay na nadidipisilan magproduktor tuyong may namamatean. Dakulon pong pasalamat naman ta maski puro pa no nakaabot didi arayo ang barangay sa mga barangay na sakop ng medical mission. Dakulong pasalamat po na nakaabot digdi sugabos na dapat maga problema pa sa mga residente na mamasahe pa. Digdi na dinara na digdi sa San Vicente Grande para libre na, hindi na sila mamasahe. Tapos may padara pa nga si Angat na hindi ko lang aram kung ano ang laman. Kaya dakulon pong pasalamat sa namon, lalong-lalo na sa mga barangay officials na nakabot digdi po. So, medical mission sa ato na ako Bicol Party List. Padagos mo na nakakatuwang kang partido sa program nindang ini sa salud ang kapulisan, asin ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Apisar sa medical check-up, igwa mo na pigtaong bulong asin mga bitamina. Yung mga ganitong programa ng Ako Bicol, like itong medical mission, bakit nandito tayo sa Barangay San Vicente? Kasi ito po yung medyo, alam mo yun, malayo, halos 1 oras ang travel mula po sa sentro. Talagang, kumbaga, ilalapit yung serbisyong medical sa ating mga kababayan. Mientras tanto, binuksan man ang aktibidad sa mga taga-barangay na Baasan, Barangay Bigao, San Rafael, asin Barangay Ibaugan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Richine Boy.